nous explorerons le mythe à l'origine de sa fondation, le mythe de Romulus et Rémus. Romulus et Rémus étaient deux frères jumeaux nés de l'union entre la prêtresse Rhea Silvia et le dieu de la guerre, Mars. Si on se fie aux œuvres de l'historien romain Titus Livius, plus connu sous le nom de Tite-Live, Mars aurait rendu visite à la prêtresse lors d'un rêve et lui aurait fait cadeau des deux jumeaux. C'est exactement dans ce type de paysage, à un endroit où le fleuve est large, qu'il faut imaginer qu'a pris place la légende de la fondation de Rome. La légende de la fondation de Rome, ce sont les deux jumeaux, Romulus et Rémus, dans leur berceau qui est porté par une des grandes inondations d'hiver du Tibre, qui est déposé au pied du Palatin, à l'endroit même où la ville de Rome sera fondée. C'est ce qui fait que le Tibre est intimement lié à l'histoire de la fondation de Rome, à la ville de Rome et à toute son histoire dans le cours des siècles. Le site originel de Rome, le voici donc. Cette colline, des marécages et le Tibre. Un site naturel qui est aussi devenu un décor de légende. Une légende désormais illustre. Les deux jumeaux ont été abandonnés au Tibre. Mais contre toute attente, ils survécurent, très probablement avec un peu d'aide des dieux, car après tout, ils étaient encore les enfants de Mars. Selon la légende, le dieu du fleuve, Tibernus, calma les eaux de la rivière et fit en sorte que le panier contenant Romulus et Rémus ne se renversa jamais. C'est ainsi, avec l'aide de Tibernus, qu'un jour, le panier dans lequel les jumeaux flottaient se prit dans les racines d'un figuier sacré. C'est là, au pied de l'arbre, qu'ils furent découverts par une louve qui les adopta. La louve veilla sur eux dans sa tanière et les deux jeunes frères burent son lait pour survivre. Les enfants sont finalement recueillis par un berger. Il va les élever chez lui, avec sa femme, comme si ses jumeaux étaient leurs propres fils. Par contre, ils se distinguèrent des autres de par leur habileté surprenante à diriger et à combattre. Romulus et Rémus étaient admirés de tous. Ils décidèrent alors de fonder leur ville à l'endroit exact où ils avaient été abandonnés lorsqu'ils étaient encore enfants. Romulus et Rémus avaient cependant deux opinions différentes quant à l'endroit exact où la ville devait être érigée. Alors, Mais il se querelle avec son frère et le tue. Romulus entreprit alors seul la construction de la ville qu'il nomma Roma, d'après son propre nom. C'est ainsi, selon la légende, que la ville de Rome fut créée, et que Romulus en devint le premier roi. Rome, d'abord simple village de cabanes, au-dessus du fleuve, bien protégé par sa muraille de terre. Et le plus surprenant, c'est que cette vision de légende se confond avec la réalité historique.
Pour bien porter la toge, il te faut... toi au réveil. Un premier esclave. Un second esclave. De ta taille. Et bien sûr, une toge. Dépliez la toge de 20 coudées, enfin 9 mètres, sur toute sa longueur derrière le dos du patricien. Encore, encore. Disposez l'extrémité de la toge sur le bras gauche, en veillant à rendre bien visible la laticlave, la bande rouge. Et on fait tourner la toge. Un tour, 2 tours, 3 tours. Ajustez la toge sur l'épaule gauche. Libère l'esclave. Formez le sinus. Enfin, les plis sur le devant de la toge. Plus vous aurez des plis, plus vous pourrez vous pavaner. Et voilà. Citoyen, tu as la classe sénatoriale. Serre-toi des plis du sinus pour ranger tes petites affaires. Volumène, miroir, strigile, patère, peigne, non. Un petit remontant? Enfin, tout ce qui pourrait te servir au Sénat. Pour être une matrone élégante, il te faut toi en tunique de décence, une esclave, une seconde esclave, une stola, une pala, une ceinture, une épingle à cheveux et des bijoux dignes de ton rang. Commence par enfiler la stola par-dessus ta tunica intima. Lasse la ceinture de façon à mettre en valeur tes atouts. Serre-la bien, mais avec un peu de délicatesse quand même. Puis, pars-toi d'une pala en harmonie, coincée dans la ceinture et posée sur l'épaule droite. Quelques bijoux pour sublimer l'ensemble. Pour honorer ton statut d'épouse, fixe la pala sur ta tête avant de sortir. Et voilà, tu es magnifique et prête à affronter ta belle-mère.